nthawi zonse mukuyankha mokayikira. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. God is good. Zikomo kwambiri. Tithokoze Mulungu chifukwa cha tsiku day number 2 mu msonkhano. Theme yathu msonkhano wathu tikunena kuti as it was in the days of Noah, monga adali masiku a Noah. Ndiyeno imeneyo nde theme yathu imene tikuchita nayo. Dzulo tinali ndi phunziro loyamba mu msonkhano imene timanena kuti the judgment message. Tidapeza dzulo kunena kuti uthenga oyenera uti uperekedwe ku dziko lapansi malingana ndi Yehova, osati mipingo kapena anthu a dziko lapansi. Uthenga oyenera is the judgment message. Ndi uthenga wa chiweruzo. Monga masiku a Noah, Matthew 24:37, uthenga oyenera mu nthawi imeneyo udali wokuti anthu atembenuke alowe mu chombo, akasankha tchimo Mulungu awononga ndi madzi. Uthenganso wa masiku otsiriza ndi uthenga wa judgment message. Kuyambira Chivumbulutso 14:6 yafika nthawi ya chiweruzo. Babulo wagwa ndi kuti verse 9-11, ngati wina alambira chirombo nakhala ndi kulambiranso fano lache, ndi kulandira lemba la chirombo pa dzanja ndi pa mphumi, ameneyo aponyedwa mu ng'anjo ya moto limodzi ndi ochimwa onse kuyambira Edeni, aponyedwa mmenemo ngati achite zimenezo. Chotero uthenga wa masiku otsiriza ndi judgment message. Lero tikupita uthenga wachiwiri, day number 2, ceremony yathu. Mutu wake tikunena kuti sinfulness. Kwa amene tikulemba sinfulness ndiye mutu wathu wa lero. Pamenepo mwakhalapo mudzindipempherera ndikamatumikira, mudziti Yehova longani mawu anu mkamwa mwa mtumiki wanu, ndisalankhule kalikonse ka mmutu wanga komano zochokera ku ufumu wa Mulungu. Ndiye tisanapemphere tiyeni nayonso nyimbo ija imene taphunzira kwa amene nabwera dzulo tiyimbanso. Kenako tikatero tikamaliza tipemphera ndikulowa mu phunziro la lero. Chekaliyala dziko lili kutha, bwerani tipemphere. Chekaliyala dziko lilapita, bwerani tipemphere. Chonde bwerani, tabwerani. Chonde bwerani, bwerani tipemphere. Chesipokosi chilambo chikumala, aiche tukopere. Ambiti sipokosi chilambo chikumala, aiche chonde aiche, aiche wao. Chonde aiche, aiche tukopere. Abambo teala dziko lilapita, bwerani tipemphere. Mai teala dziko lili kutha, bwerani tipemphere. Chonde bwerani, tabwerani tipemphere. Chonde bwerani, bwerani tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Kristo, day number 2 mu msonkhano. Ine mnyamata wanu ndakonzeka kupereka thupi langa chipango ichi ku ulemerero wa dzina lanu. Yehova, ndikudziwa ntchito iyi njopatulika. Ndikabwera mwachibwana singapambane, ndikuyamba ndikupempha mundikhululukire. Mundichitire chifundo, mundiyeneyeze madzulo awa. Mauthenga awa kwa wena ngakhale otsiriza kumva, mundichitire chifundo. Ndingakhalenso mwina kotsiriza kupereka, mundichitire chifundo. Mzimu woyera mukhale pakati pathu. Tikuone ni madzulo ano mukuchita zazikulu
ifeyo tikupulumutsidwa kwanza tomwe tikupempheni Yesu mwayendese mwachawo mwachitire chifundo osinkha abwere pompa amene amvere audio kulikonse kumene ali Mzimu Woyera muchite nawo tonsefe tipulumuke mu dzina la Yesu Kristu apemphera amen. Sinfulness as it was in the days of Noah ndeno fimu yathu. Now tikuyamba motere. As the world is coming to an end, sinfulness has grown rampantly. Mene dziko likufika kumapeto uchimo wakula kwambiri. Evidently umboni now no one can dispute that. Tili now umboni zokuti palibe angatsutse. Some tell me development. Uchimo kuchuluka ena akumati ndichitukuko si uchimo ayo. Oh progress kuti ndikutsogola tikupita patsogolo. Why is it so? Ndichifukwa chani uchimo lero 2021 ukukwera at that level. Matthew 24 verse 37. Lemba loyamba nalo limene likutitsimikizira kutitengera mchifukwa chani zili choncho. Matthew 24 verse 37. Matthew chapter 24 verse 37. Verse number 37. Yes. Ndipo monga masiku a Noa uchimo unachuluka kwambiri. Kotero kutsakhaso kufika kwake kwa Mulungu. Yesu akuti ngati Noa masiku ache mbesera statement. Monga masiku a Noa ndi type and antitype. Chomwechonso masiku akufa kwa dziko. Ndamukapita masiku a Noa mupeza kuti uchimo unakwera kwambiri. Ndeti sadabwe chifukwa ngati masiku ano uchimonso wakwera akulula Yesu mu verse kuti ndiye kuti mwana wa munthu wasala wang'ono kutani kubwera. Ndikutengeni, let us fly back, travel back into time. Tibwerere nthawi ya Noa tione zidali zotani. Genesis chapter 6 verse 5. Kuti zimene amanena Yesu zinali zoonadi kuti nthawi ya Noa uchimo udachuluka. Genesis chapter 6 verse 5. Verse number 5. Verse 5. Ndipo anaona Yehova kuti kuipa kwa munthu nde anaona Yehova kuti nthawi ya Noa kuipa kwa anthu kunali kotani. Kunali kwa kukulu pa dziko lapansi. Akuti kuipapo ndi kuipa kaledwe koma kuipako ndi kuzakhala kwa kukulu ndikuti zinafika pofuta. Adaona Yehova kuti kuipa kwa anthu kunali kwa kukulu pa dziko lapansi. Ndipo tiye lipitirizana. Ndiponso kuti ndingaliro zonse za maganizo akakhala akamaganiza ngakhale zoganiza za mtima mwawo zinali chani? Zinali zoyipabe zokha. Verse number 6. Zinali zoyipabe zokha. Akakhala kumaganiza chimene amaganiza nchokuti mwana uyu akusewera waneba walubinoyo ndi mkuliso. Tafika pamene bwe akakhala kumaganiza zoganiza zace akasangawo ndasembere amuna ngawo ndasembere makolo angawo bwanji mtangoti ndiyaphe ati ndingaliro zawo akakhala lonchalichi zoyipa zokha. Evil continuously. Ndimene akulankhula ndeno patriarchs and prophets polemba mzimu wa Yehova kupyolera mwa mneneri wace adalemba momveka bwino mukakawerenga mfundo zikuluzikulu zimene ndazipeza pa nkhani ya nthawi ya Noa. Akuti tamvetserani kupaseni chithunzithunzi. Nthawi ya Noa the people were huge people. Anali anthu akuluakulu kufupika ndi uchimo. Mukamatoona ife akaunda kulekeza papa ndi uchimo. Original munthu Adam kuti anzusa muyimikepo munthu akudabwa. Ena akuti amathamangira ka 6 meters kainali 6 chanchatu sanali muwamasewerayo. Ndiye uchimo mmene ukuchuluka tikupita tikupinimbira kufupikira ndi zimene zikuchitika.
dzanthu dzakale zinali zimapanzo zinali huge. They lived long. Amakhala zaka zampiri. Achina Metusela 900 chakuti. Anthu amakhala 600 years, 800 years, 500 years. Sinalinkhani amasewera. Amakhala nthawi yaitali. They had the high capability of doing things. Anali ndikuthekera, anali atangochoka m'manja mwa Yehova, anali pure. Akamapanga zinthu zawo, akamapanga nyumba sizathu zimene kumanga masiku ano timazigumira ku mandewa ayimanga. Ayi, awo anali ndi nzeru zapamwamba. God died for suppose. Amapanga zinthu zodabwisa chifukwa atangochoka m'manja mwa Yehova. Asanachose generation. My generation, they had the high capability of doing things. And they could sin for a long time. Mundu akakhala uhule, amata kupanga uhule 400 years. Kamukona. So, uchima uja amafika potswirika nawo. Nthawi yano. 500 years akutamba. Inu muzoona ngati mwatamba za kwambiri. Tizaka timene mwatamba inuyo. Munguona kupyapo zinthu zopanda phindu zenizeni. Anzanu awa matamba zaka zampiri. They had a long time to do sin. Ndipo pokhala kuti anali ndi nzeru zambiri, uchimo mapanga nthawi yaitali, amaupangira mapulani uchimo uja. They had a sophisticated way of sinning. Amachimo masayi osiyana. Mfanya mukona kuti aya. Ndidala kuitsa kulenga munthu. Asingi ndi ngwawo nonga. They claimed that there was no God. Adafika kunena muzimu wa chinenero kumanena kuti mulungu kulibe. Tafika amenepo? Kodi feso nafika pa sophisticated sins? Muona tikamati ziko likutha monga masiku a Noah, mene amalembera muzimu wa chinenero patriarchs and prophets, muona kuti ndi exactly nthawi yathu. Anafika nawonso kumanena kuti kulibe mulungu. Ife tilibe anthu amene amatira pa TV kumalankhula kuti mulungu kulibe. Mulungu kulibe azimayi azibambo ndikupusa mukatengera zimenezozo musauka. Anthu amafika pa TV kumalankhula choncho. Hakuti musatengere history yazo. Atazo mwana bwana zatibera ndalama ndiye mulungu kulibe. Koma abale. They were killing animals even before the time that God allowed man to use flesh for meat. Akuti iwo mulungu asanavomereze kwa sababu mulungu anavomereza kuti munthu atakudya nyama iyi. Chita akukalowa mungalawa nthawi yachigumula mulungu ananena kuti utenge nyama za simati. Palibe nyama yodyedwa. Nyama za simati zimene munthu atha kudya osatenga matenda. Clean animals utenge 7. Unclean za uve ziwiri. Mulungu anandipulani kuti ziko akalononga ndi madzi nthawi ya Nowa, anthu akamaza khala 40 years 40 days ali muja madzi ziko lizaononga kuzakhala zokudya zizatha mndawa muja nde azadyeko achina mbuzi achina ng'ombe za klinizo ndi zimene Mulungu anapanga plan. Koma atachosa magazi ndi mafuta. Now apa akuti asanafikire kuwavomera chigumula chisanachitike anthu awawa anthu yano anayamba kumadya nyama okha kukosa na kulima. Amata kuona kwambe ujamusaba kama kwamba mbele ngona bwana sitaje. Mpaka nakupa kuja. Akuti because they were killing animals Mulungu asanavomere nkumaona magazi kwambiri. They regarded the life of man with astonished indifference. Mpaka anayamba kumapana munthu ndi nzachi. Kodi mazuwa kuti khalidwe kudya nyama ndikumaona magazi ndimene mapangiso onena kuti anthu azipana kwambiri kudziko. Uchigawe kwa makulu atonda amadya nyama. Ndimene zimachitikira. Muzaone ku South Africa amadya nyama osati masewera. Ife umalawi kuno timango nunkhiza nyama. Nanga nthuli ziwiri muzena tagera nyama. Zili nthuli ziwiri nthuli imodzi. Ku South Africa makaji panda chimodzi nthuli 30. Nthuli 20. Kukhala kuti anthu akudya nyama kudyera nsima. Ne anthu amene amadya nyama kwambiri kumalawi kuno nthawi yakamuzu umphawi kuti kutumula kwambiri. Anthu ambiri nyama amadya pa Christmas chanchani kunaliso khalidwe. Anthu asakupha kwambiri mabucha alipo ochepa, anthu asakuona magazi chani. Anthu masamba chani umphawi. Tinala khalidwe kwambiri. Filimu sokulibe fa filimu ndi nyama zimathandizira. Phunziro la nthawi ina tangokhotako. Chabwino. Ndenkhani ndiyona kuti today
Also we have gone beyond that. Ndenga nthawi ya Nowa nafenso uchimo wakula. Killing is now entertainment. Monga nthawi ya Nowa ife ndekupha kuja takupa nokhala kuti ikhale entertainment. Film kungoyika anthu kumangoteza akamanena hichoke amafuna ikamwemba gwengwengwengwe kinga gwengwengwengwe hey where are you going to the market to buy what? Onions, why not cabbage? Here ha mpaka nokumbaba kuchikisha apa mundu fanya ana makagula tomato timafuna yande uyo yopana wina akamafa ndikuti kuli mafilimu amene makonda ife kuti ine makonda action movies akumanena yonke akufutsa pa chibwezi baby makonda chani I want to know makonda action movies wasebenzite amene amakonda chimpeni chana chibayadima kuti twi ndikusatenda ndikuzibaduma manja kafa yes wampa bwino uchimo wasanduka entertainment ife atafuposa nthawi ya Nowa anthu akamati akukapanga masewera kuonera tesoni msibambo amavala kabudula wankakeka suchimo wena mulungu amafulazizana maliseche entertainment azimayi posewera mipira kuvala kabudula wankakazioneka uchimo wasanduka cha entertainment pano anthu sports mama wande kwabwera fashion yokatamanga misewu ya Malawi mukamayenda mama anthu akuthamangamo atavula kana nguza ndani kuti pokatsamanga nde ungovala cycling yoka uzindita thupi lonse ngati uli kuchipinda chibwana kodi munthu atavala zaule musathamanga munamva munthu kuti ukamathamanga kuthamanga chomwe kuti akandivule iwo savale chonsecho so uchimo wasanduka entertainment mafilimu entertainment maboza it's business uchimo pano nde business panopa anthu akugulitsa kuphana zida zophera anthu amene akupanga zida zopha anthu ambiri mifuti yopha anthu ambiri ndege zopha anthu ambiri ndamene akulemera kupha kucha kwasanduka business monga masiku a Nowa anthu adafika potswirika ndi chimo ife zokutinso zida tikupanga zinthu zokaphera munthu zizimatikhuza tafika poteropo kupha kwasanduka business killing through HIV anthu akumapanga matenda mulabotale Ebola HIV ndikumabaya anthu kutumiza ku Africa kutumiza kuti anthu adwale aonde ambe kuwapasa tikubayinikaye chotetezera tikupaseni ma-ARV akusunga mankhwala ali mthumamo anthu akupululuka anthu akufa kufako is business one way if you don't know ndi pamene tafika pano anthu akulemera ndi kupha adatale chigololo mulungu anati usapange chigololo pano chigololo chatakutenga kachiteka kwa mulungu kuchisanusira business ndikusegula Malaysia house basi angobwera apange zawo masangasanga iwe kulandira ulipei wa 7 bikatuma muzidizungulira atumani waika mtumba basudiro kama basi akabwera kumabwera pipani kumabwera nduchi unjayo ya ulendo ndabwera nduina okay simese ayo okay na mnolowa ni makini hawa bakaba business chiwelewe chasanduka business uli increase amuna follow amuna fight kukona nduyu uyamalibira jani uyamalibira fizi amatandiza magolo zafika pakuti chikoloji cha sidi kungotiso usajile chikolo koma kuchisandusa business ndakuti anthu malingaliro wao uchimo udakula kwa mpiri ndio amene tafika ife leo manyaziso tilibe ayi tafika pamenepo hakuti tafika bonena kuti kupanga mpakana chiwerewere chicha nkumapanga nkuwina kumajambula kutulusa filimu kumanena kuti ndi blue movie anthu kumagula ndi bro movie ogulisa na filimu ndi ma bro movie yafika chimo linja mpaka na kamera mena amajambulira kauta anthu akamajaka malalikira anthu akuchambula chiwerewere ena kukafusira imene yoyo ine ndifuna ndiyambe nawo ntchito yomachita nawo blue move zimene kupanga pano famina majambula ndi anthu if you have pornography in your phone if you have pornography anywhere amene ndi anthu amene usachita chikolo la mulungu amusandusa business and you enjoy it on internet ndifanya kuti kuipa kwa munthu adafika poipitsitsa homosexuality tafika poivomera amuna kwanda na muno kaoka akaza kazokaoka
right mpaka na in the church of God mpaka na mfulusa ma statement amene walole na apemphere palibe vuto tafika mbele popo mipingo mpaka na mipingo ya dziko lapansi yafika boma ila azibusa ma bishop ma chanchan anthu amene ali a homosexual akuti ma chanchan ama minority chanchan tafika pokwatira zinyama pamene tafika as it was in the days of Noah kuti anthu anatsirika ndi uchimo ifenso ku Malawi nyambadwe kholo lidapezerera mwana wache Junior akugona ndi galu kuma boys kota kholo nangolowa nyumba tenga futi kuombera galu ali maloza kwambirira litaona linagwa pasi nkukomoka analikubiza anthu linazizimuka nati kwati wachipindo tenga futi kuombera galu akabereka kubadwa cha so tafika poti mitu yathu uchimo wakotsokera tafika pokuti chimo likamafotokozedwa ifeyo moyo mwamva chisoni ndeti maseka mpaka nakuipangira program zama boma kumaidikirira zane zana ife tachera nkhani ndi basi zimba mayi wina awokwatira muno bwino anapesa kunena kuti wagwidwa kulesa house kwa zikomo ali ndi mamuno amwene wache koma ndi ampumvuta mpaka nakuthawa kuiwala zovala wathamanga buno bwa muswe kuoloka munse wanthu akumukuwa ife koma maliro mulumumva chisoni uchimo chomvesa chisonicho chasanduka kwa ifeyo entertainment akamafotokoza kuti mzibambo wa zaka 75 wagwirira mwana wa miyezi 6 ife sizimatikuza zokuti zona kuti dziko latha munthu apanga chodabwisa timakuti kumalawalei ikamabwena mudaipa amafuna kucha ni mudaipa malei zatha akuti anthu anthawi ya Noah adafika popya ndi uchimo tafika poma utenga uchimo ngati ma jokes kumaseka akamafotokoza anthu za uchimo ifeyo tikungoyang'ana we today can't differentiate a movie and news pamene sana watifikisa mpakuti siti masiyanisa kuti iyi ndi filimu izi ndizenizeni kalekale mafilimu asanachuluke akamaonesa news ndikumaonesa ana anjala pa news paja akuonesa kuti mwinadelekeze kuti ku Somalia kuli njala anthu amene amaonera makhuzika kumati ambuye please chonde ambuye chitireni chifundo tanati ngono abale ambuye please chonde father please help them sizoona kuti mpaka nana zita kuvutika choncho mpaka na ambuye ndikudandaulirani anthu akaona anthu aphulitsidwa afa ali pansi anthu amakhuzika ndikumanena kumene paja ambuye please chonde aitona mpaka na bomba totati kupati yana abale ino mpaka na oneranso mpaka na kumatani kumalira basi basi kwa Noah titakuonera CNN or BBC atakuonesa bomba ana akanda phulika tizwalompwe olomva chisoni mizimu yathu mitima yathu anaipa Satana we don't differentiate for jama filimu aja nakasema mnakwambiri mafilimu ndeno filimu na watu wakupedwa zaboza za kupedwa kwambiri ndeno bona ngati popeza za filimu ndi zaboza timaona songa zimezi kuchitika ku serious ndi zaboza sisi madikuzi akamaonesa anthu madzi akokolola anthu akusowa pokhala palibe akukhuzika chifukwa malingaliro anthu uchimo wakula mulungu akwenda atithandize mafuna nduguze na Mulungu today we can't differentiate reality we are heartless we've got heartless governments maboma opanda kukhuzika matenga ndalama sala legale ya nduna njambiri ya president njambiri kumabasi sala ya UPS mwasakidwa MP kansala ndalama zilipo kale kumabasi musiku wa mamuno mdamva chisoni akuonesa ma MPC nkhalamba ya zaka 70 to 80 years ikuswa kwale for a living nanena kuti ambuye mutichitire chifundo as a nation ndifanira otemberera ndalama za misonkho azungu amateteza maiko awo ndalama za misonkho ku Malawi anthu amapangira zibwezi malenji kugulira katundu kunja mpava at every level now the poor are dying they can't be taken care of mulungu azalaka ndakho akazakhala oyipa mitima like where we are today
kukweza misoko, kukweza kalikonse, collecting a lot of billions of money. They share. Kuja zonsezo, and God will punish. Ndakunena kuti anthu anthawi yano anali heartless like that. Ndifake mulungu amatayang'ana mphawi yake kumaona kuti amitsongo kupereka maphawi koma usikwawo kulibe makesi kulibe, they've got nothing. Sakuthandizika anati ndiwononga munthu facha kuti munthu wafika bondi boa. Ndikumva chisoni facha kuti ndinapanga iye. Pamene tafika tsiku la lero anthu omvetsa chisoni, mamuna mwana wina wa zaka 13 adapha mayi yake kumulanje ndikuwakwirira kuchipinda chifukwa chomuza kuti wapanjika yenyewe ukabweze. We are that heartless. How can a child 13 years kill mayi yake ndikuwakwirira half amene ndinakupa senjera likulu nkusiya thumiro zake kumtunda mama kutuluka kola mayi yake yeye amalowa momo kukona kutulukapo, kulowa momo kukona kutulukapo. Sinfulness. As it was in the days of Noah. Yes, my good. Mukadzao na uchimo unakula kwa mpiri. Ziwani kulina kuti mwana wa munthu asaba ngono kutani kubwera. Olo utalikonda dziko, ndikumapanga ma projects, ndikumapanga school, ndikumapanga ma plan, upanga ma plan nthawi yakutaita. It's just a matter of time. Repent. Tembenuka mtima. Chifukwa Mulungu watani wayandikira. Ndizimena kufotokoza pamenepa maparliament afika boma kalabansi kumakambirana kokambirana ndikukambirana kumaika malamulo mahule avoenda yena akapezera kupina kwanya kuti mahule amene amangini amene wachizalina kuti Malaysia consultants uona kwa pale so ali mwapezera zina labu ino bwanji mani akhaleso ndi Mulungu erawo ndi chair wao afit kuti unene kuti ndi fit akumanga kumekubwera malamulo tukuika otetezera anthu ogonana akazokhawo dziko lonse kugwirizana ali mfumu ndizimene kupanga dziko lapansi mukaliyang'ana like in America. Tafika poika malamulo onena kuti munthu atha kuchosa pakati palile vuto kufufuta tichonse imene Bible Mulungu analetsa. That is what we are doing. Akuti mukadzaona dziko litafika pamenepo amene ali owerenga khale m'maso chifukwa ufumu wa Mulungu watani wayandikira. Yesu akuti as it was in the days of Noah. So we are now as parliaments discussing sins and abominable things, passing laws protecting and legalizing sin. Witchcraft, sex workers are protected. Homosexuals are protected. Chamber smokers are protected. Every sin is protected. Genesis chapter 6, verse 6 to 7. Bible, verse number 6. Verse number 6. Ndipo Yehova anamva chisoni chifukwa cha anapanga munthu. Mulungu adamva chisoni akamayang'ana dziko mmene likutha mma 2021 kuti adapanga munthu. Pa dziko lapansi. Ndipo anavutika mtima mwace. Nde adavutika Yehova mu mtima mwace. Akamaona anthu akuyitanira kuti apemphere, anthu alibe nazo ntchito. Akamaona zochitika, kodi anthu akupanga tuzonyasa pa dziko lapansi pano. Kuchotsa pakati timafita zimene akuchotsato ndi nyama imene akumagulitsa apadya mabwana mtauni ku America akuonetsa kuti anthu afika poma restaurant kukadya ku restaurant nyama ya anthu akumanena kuti ndikafa nyama yanga iyi muthakuzaigula kulandirirani kudyerani akazafa basi pajani nakambirana akazamwalira amene wao kuti nyama tizatenga basi fika kumene kuja basi zalazi zili fridge chantani basi pa display mufatu ukazingire nito basi madikirira pamene tafika akuti anamva chisoni verse 7 ndipo anati Yehova ndidzafafaniza anthu amene ndawalenga pa dziko lapansi chifukwa cha anthu koma ndipha ndi nyama zomwe ndizokwawa zomwe ndi mbalame ngakhale sizinalakwa ndikumva chisoni chifukwa ndinalenga izo. Ndikufuna ndikufunse, are you breaking God's heart? Kodi makhalidwe anu mukumvetsa chisoni Yehova kuti akumamva chisoni kapena you are making him proud? He is proud of you. Ine ndikumpempha Yehova,
ndithandizeni, I should make you proud. Ndimamva chisoni ndikanyozesa dzina la Yehova even once. Ndimakhumudwa, I don't want that. Ndimafuna Yehova akamandiona should be proud of me. Ndiyakuti adamva chisoni. Are you one of the people that is breaking God's heart? There are only two sides. Palimbali ziwiri. This sinfulness uchimo umeneu will only result in judgment and destruction. Jesus said. Yesu anati monga masiku ano anthu ochimwa zinathera kuonongedwa ndi madzi, chomwecho masiku amene Yesu adzabwera anthu ochimwa zizathera kuonongedwa ndi moto. The growth of sin, kukula kwa uchimo in the past 20 to 30 years from Kamuzu era, kuchokera mu nthawi imene dali ndi Hastings, Dr. Kamuzu Banda is spreading in this country and it's spreading from Europe and it is termed high life. Kukula kwa uchimo kumene kwathamanga sana zimene fete likwende za milati kuchokera nthawi ya Kamuzu. Kuchimwa kuyokera kunja ndeife uchimo kumanena kuti high life. Nthawi ya Kamuzu asina mafamuzi limekeza amafala zazitali zosathina azimayi aka akamavina muja ngati mbumba za Kamuzu akavala akamayenda umachita kuzoti koma anthu avala kumutuku ali too short hair bwinobwino akakhakuti azijudula ndiye kuti atenga mwala kuyika pa moto autasisi. Nthawi ya Kamuzu imene amaotcha ndi mwala anthu amawika pa moto basi kuyendesa mutu mu vya ana inu simukuziwa masiku ano makulu anu mofewa kwambiri you are the fairest. Nthawi ya Kamuzu makolo anu muzafusa mami mukafuserera mami maotcha asisi takulu anaziwayi amayika miyala amene kuyika pa moto mwala uja kuzaudumizisa view zinali za masewera osati za masewera. Ndiyakuti uchimo huu kwachoka ku America kuyaluka kuvala moyaluka ndiye kuvula kuyenda maliseche tikumanena kuti ndi high life kumene kundikutukuka imene ndi development. Pamene uli uchimo ndiye Bible likutiuza kuti kuchuluka kwa uchimoko ndiye kuti mwana wa Mulungu wasala pang'ono kubwera. But it is a sign that Jesus will appear soon. Counsels for the church, page 37, mzimu achinenero, page 37, akuti chani. Tamvetserani mzimu wa Mulungu akulankhula motani pamutu umene akuti the time of the end. We are living tukukhala in the time of the end 2021 munthawi ya kumapeto kwa dziko. The first fulfilling signs, zizindikiro zimene zikukwanisidwa mwa msanga of the time za nthawi declare that the coming of Christ is near and at hand. Zikungonena zonse ndafotokoza apazi kuti kubwera kwa mwana wa Mulungu kwawadikira kwa mpiri ndi zimene zikutanthauza. The days in which we live, masiku amene tili ndi moyo ife lero, are solemn and important. Ndi masiku apaderadera ofunikira mu mbiri ya dziko. The Spirit of God, mzimu wa Mulungu lero, is gradually pang'ono but surely koma motsimikizika being withdrawn from the earth. Mzimu wa Mulungu akuchosedwa pang'ono ndi pang'ono. Ndichifanya kanthu amafika poda pakuti koma abale anaganiza bwanji nkhani za maboma sikunaka mafotokoza kuti amayi ena amachokera ku chipatala kwachiritsa mwana wawo ndiye kwabereka chidzukulu ndadamuza mwana wawo kuti ni mwangochera kumene muziyenda ine ndi chidzukuluchi ndichika kunsanawo. Anabwera panjinga kabaza mayuja ndi agogo acha chidzukulu chili kusana. Afika panjira agogo acha ali ndimafuna ndizithandize nditaye madzi wanjinga kuima agogo acha ndikapepe kacha kulowa pachire akudabwa saa kubwera. Mwana wawo chakufika pene pachoda ali kuti akalowa pachire pakaya amatafuna taye madzi. Amayi mina kuapeza amayi acha chidzukulu cha chilikuka makunja. Ndakuti tafika nthawi yonena kuti mzimu wa Mulungu is slowly but gradually but surely being withdrawn. Akuchotsedwa anthu akupanga zosayembekezereka. Plagues and judgment, miriri ndi ziweruzo, are already falling upon the
despisers of the grace of God. Zikugwera kale anthu amene akusankha kunyoza mawu a Mulungu kumapanga za ziko. Calamities by sea and land. Miliri kusefukira kwa madzi komanso ziwonongeko za pamtunda. The unsettled state of society. Kupanda makhalidwe kwa mtundu wa anthu m'mayiko. The alarms of wars are portentous. Nkhani za nkhondo ndi kuphana zachuluka. They forecast approaching events of the greatest magnitude. Zikutululira kuti kutsogolo kukuchitika china chachikulu. Imeneyo inali Counsels for the Church, page 37, paragraph 1. Ndikupita ku Counsels for the Church, page 41. I saw, akuti adaona mzimu wa chinenero, Sister White. I saw, pamuto to prepare to meet the Lord, that we should not put off the coming of the Lord. Akuti ndilaona kuti tisayerekeze kuchotsa m'maganizo mwathu ndi m'mapupe tikamalalikirana nkhani yokuti Yesu wasapa mutu kubwera. Satana watichotsera mawu zokuti dziko likutha Yesu akubwera posachedwa, mutu mwa anthu zachoka kutchali chakumafuna azikamvako zowalimbikitsa ife yoti ali m'mavuto. Mauthenga aza zozizwa success message tizinzake sikuti ndizolamuka kwa uzanthu kuti Mulungu amadalitsa. Hayi. Koma kunena kuti tiyesese kuti tisachose mauthenga kuti dziko likutha akhale pafupi nthawi zonse papupeti. Zimene akutanthauza. Chifukwa Satana wachotsa kusinthanitsa kuti patsa izozo ndeti mafika poyowala zokuti dziko likutha. Akuti the angel said, the angel ndadanena mngelo, prepare for what is coming upon the earth. Kuzimene zikubwera pa dziko. Let your works muyesese muzaka zanu zino 2021. Your works correspond with your faith. Oh, zinandikhuza kuti ntchito zako makhalidwe ako amene ukuchita azilumikizana ndi zimene umakhulupirira kuti ndiwe Khristu. I saw that the mind must be stayed upon God. Malingaliro a munthu mtima wake ukhazikike pa Mulungu basi. Tisakhazikike pa zinthu za dziko lapansi. Tisakhazikike pa chipambano cha dziko lapansi chifukwa ndi chokutha. Iliyo mutha kulimbikira kwambiri moyo mwanu koma mutha kuzambalira musanakhale ndi chuma ngati mana kanali nacho James Makhumula Vereti. Mutha kuyesesa kutolera zinthu kuti muchuke paziko pano mutha kuzamwalira osafika ndi chuma chimene nacho Hastings kamuzobanda. Zinthu za dziko lapansi sizipindula. Umakhala nazo Bingu wa Mtali Kaleti adali nazo swadazisiya. Sudolo kapena kuchenjera looking for the things of this world. Chifukwa anthu apeza sukulu mapepala ma degrees ma masters kumaitanidwa professor koma kulowa bogosi. If you go down unprepared, usanakonze milandu yako ndi Yehova, udzadzuka ndi kukumana ndi moto. Chifukwa kwalikidwa kwa munthu kufa kamodzi kena kuchiweruziro. And that our influence should tell for God. Ndakuti tiyesese kuti zikoka zathu zizikhala zoyitanira anthu kwa Yesu and his truth. Kuyitanira anthu kuchoonadi chake. We cannot honor the Lord sitingalemekeze Mulungu when we are careless and indifferent. Sitingalemekeze Mulungu pamene moyo wathu ungopanga nawo china chilichonse cha dziko lapansi. Hayi. Tikuyenera tiphunzire tikamamva mawu chonchi kumanena kuti malo awa ine sidzapezekaso. Zakudya izi ine sinzadyaso. Zovala izi ine sinzavalanso. Zimene akulankhula Yehova Mulungu wakumwamba. We cannot glorify him when we are desponding. Sitingalemekeze Mulungu pamene tikungochita kena kalikonse kumanyinyirika kutsatira dziko. We must be in earnest to secure our own soul's salvation. Tinyindire kwambiri kuyesesa kuti tipindule chipulumutso cha moyo wathu. And to save others. Ndikutinso tithandizire ena apulumuke. Anthu ambiri a Seventh Day sitimakhuzika zoti Mulungu ananena kuti tipite ku dziko lonse lapansi lalikirani ndi kutembenuza anthu, kubatiza anthu m'dzina la Atate ndi Mwana. Maganizo amene achene maona ngati kuti mwana auza abusa okha. Koma mafuna ndikuwuzeni kuti Mkhristu wina aliyense akuyenera kuti apulumutse moyo wake ndi kupulumutsa anthu ena.
chimene chifanya katira akhristu zizitikhuza tizizifunsa ndikupanga chiyani poti ndithandize anthu ena kuti apulumuke. Ngati sutha kulalikira uli ndi ndalama zipereke ku mautumiki, zipereke ku misonkhano. Ngati sutha kulalikira uli ndi ndalama gula bando ulalikuka akupatsa tumizira anthu ena. Ulibe bando akutumizira utenge ayikira anthu maflash kuli bluetooth. Moseso anamwika masiku ano Mose walero ali ndi bluetooth. Aike mu memory card mucha ika mu bluetooth speaker ulalikiwa iweyo maneighbors amvere zimene Mulungu afuna tizipanga. Tidakagwira ntchito ya Mulungu motero bwezi pano tafika patali kwambiri. Akunena kuti to save others all importance sofunikira kwambiri pamaso pa Mulungu should be attached to this. Wina aliyense akamakhala zimene Mulungu amazitenga kuti nzaphindu ndizonena kuti tikuthandizira anthu ena kuti apulumuke komanso ife kuti tipulumuke. Pamene tikutero tikuthandizira banja lathu ndi ana athu kuwathandiza makhalidwe kuti nawonso apulumuke. Tisakhumudwe makolo ana akabakula amafika msiku wina okhala chitonzo umakhala ngati kholo sunachitepo kanthu koma Mulungu wakumwamba ndi woweruza molungama. Amadziwa kuti mayiwa ana awo akuza bwino ndi bambowa koma ana awo asana nanga ungagwire kunkakamiza ana masiku ana wangofika 10 years 11 years 12 years ngati leo ana amandiuza kuti afike koma dadi leo nenda hadi miezi bwani adendo usalira umaduka mara kula sikamona ngati yeye ndala ndio obwerera mbuyo sakuziwa kana zokuti ifeyo makolo fe ndi experience kuti zimene akupangazo madzithera bipa sazi zokuti zimene akupanga uyo uskulire pheleka ata usazi wabona ngati fendo achibizi kwambiri kamali sazi. Ndakunena Mulungu wakumwamba tiyesese kuti ana athu ndi anthu amene tili nawo apulumutsidwe and everything besides should come in secondary. Pambali pa ntchito yopulumutsa miyoyo kena kali konse kamene sakukhuza ndi zimenezi kabwere second. Tamvani ana Mulungu ndazilalika nemukulalika pa dziko lapansi pamene dziko likutha. Number 1 tiyambe tatsanga ufumu wa Mulungu. Matthew 6:33 titange chipulumutso chikhale number 1. Yes, there is a need of promotion kuti tikwaniritse kukhala moyo wa dziko lapansi zinthu zadula. That should come secondary akutero Mulungu wakumwamba. There is a need of good health kwa anthu odwala. That should come secondary malenga ndi Mulungu wakumwamba. There is a need to go to school and make sure we have good papers. That should come secondary according to Mulungu wakumwamba. Ndakunena motero quotation yotsiriza page 41 counsels for the church malangizo kupita ku mpingo wa Mulungu akulankhula motere potsiriza medu kupitaso kokatseka phunziro lathu. I saw ndidaona ndimasangalala ndi Mulungu ambiri amamonetsa Mulungu wakumwamba neneleza masiku athu apa. Oh heaven kumwamba konse kuna atani kumwamba is interested chidwi chawo akamakhala in our salvation. Ana Mulungu mazimvera chisoni faina tsiku limatha kuyamba mamawa ndikuta osapangapo za Mulungu olopemphero olokwelenga mwa Mulungu olokuza pa wina za Yesu hayi zimene mabanga kubaba mamawa ndi zatu zokhazoka koma akuti oh heaven mwana wonse from the Father mpaka na mwana wake Yesu ndani onse zimene akupanga mzoti fende kulumutsidwa. Mzimu wa Mulungu zimene akupanga chitumizidwe ndi Yesu 31 AD atapita kumwamba mpaka na lero mzimu ali pa dziko lapansi pano kumayesesa akaunda awa asafe pa ngozi atembenuke amve uthenga amayi awa amene adwala mwachire asanamwalire apulumuke uyu mwanayi akumaledzera kupita munsewu pakati pa nsewu mpewetseni angelo thandizana akafike ku nyumba siku ina akazalandire uthenga azaumva mu foni kazaumva pachani adziwe ndimamukonda ndidamfera asiye tchimo asatanganidwe ndi zinthu za dziko apulumutsidwe. They are in the business of saving lives. Ena Afrika sana kuti ambuye ndofuna ndikhale moyo wanga kutanga dedicate kutumikira inuyo ndi anthu amanena kuti akaunda asauka aswa chochita kutere kusowa chochita atama plani afuna azidyera mawu a Mulungu. Mulungu atikhululukire
Mulungu atikhululukire. Kwa mabambo wanga, my Father in heaven and my God, nani stop akupanga za chipulumutso. Am I wrong to do the same thing? Am I wrong? Are you wrong to make a decision to serve God? Moyo wanu wonse. Is that wrong? Patsiko la pansi. Ndakuti sachoka pamalingaliro achipulumutso cha munthu. And shall we be indifferent pamene akumwamba ali busy kuyang'ana pa ife aone kuti kodi kaunda kodi mayiwa nanga kuti titathandiza bwanji chimwe ilolo kusunga beiro mayi awa chibwenzi chakalekale mnyamata uyu akhala naye pakana pano ona osadziwa mnyamata uyu wauma boys kota kwenda naye amayiwa please chonde ta hapa ni mayi pesa kwesa utengwa tundu kwabelesa kumalo kwange kuti asiye njija. And we regard that care indifferently. Mama kuja ndi Mungu ndefere makati busy basi kukwati. Mafuwa basi ama ipasa style mema idzawasa. Atero amenya ya masiko anotu gwala tu. Ero banga. Chipulumutso chinjazi benda ntchito tili busy ndi gwala. Akumva tuchisoni Mulungu. Akuti fanaleka munthu. Ndakuti can we take that? We shall be indifferent. Shall we be careless? Akufusa. Tikale osasamala pamene kumwamba kuli busy. As though it were a small matter whether we shall be saved or lost. Kodi ife tizizenga ngati zinthu zazing'ono kuti tizapulumuka kapena kutayika. Anamu ndikane kuti kwambiri kupulumuka kapena kutayika. Imaoneka yasipo pano pasakana matipipa koma kamamwalira. Pamene maso amaseguka. Pamene mazosowa kuti ndizapita ku moto. Mfaika ndambira maphupha kama malira. Chifukwa mafuna atabwereranso moyo kuti akatani? Akali. Shall we slight the sacrifice tinganyozese nsembe that has been made for us? Imene Mulungu adachita kutsika kuchokera kumwamba ndi kuzatifera tinyozese. Ngati patsuko pano Mulungu otilenga chimpira chonsechi sadabwerepo kudzatifera. Tikhale ngati zimenezo ndisi nkhani zimene zikuyenda mutu mwathu zikhale basi Manchester zona za Mulungu otifera mutu wosamayenda kwa Manchester kodi pana majani amwene 5 hapo matikokera mani maka ngobwera transfer window tigula maplayer timaganiza kuti titatenga uyo wa ku Inter Milan utenge ku Inter Milan wewe munthu uli ku Malawi unteka kuliko kupepela sana kutipepelesa tili ku Malawi kunoko kumachimwa zachipulumutso khanga zopanda nkhani zopanda ntchito koma Mulungu wamwenda baki ya muzi tigawana pa 23 ndendo kwenda kuti nende bwese zonse chaka zonse Mulungu wamwenda baki ya muzi. Koma ikuntunda kuchali natenga anthu ake ndamabosa kwambiri ndikangobweza sinzatenga aso ndatuluka imene chandirowa ya maipiri. Zwakuti dziko likutha kumwamba kuzinthu zikuchitika we regard zachipulumutso mutu mwathu mulibemo. Basi ife zimene masankha zimene ufotokoza basi maule basi ife ndi manoma basi mutu mwathu Satana akutipangisa zimenezo Mulungu wakumwamba amene otatikhululukira. Ndakuti some have done this ena mbuyo manachitapo zimene zikunyozera nkhani zachikulu zachipulumutso chawo. They have trifled with offered mercy. Ananyozera chifundo cha Mulungu choperekedwa kale. And the throne of God is upon them. Ndechilango cha Mulungu chawatsikira. Nthawi yolapa makauti yathu. God's spirit mzimu wa Mulungu will not always be grieved. Sudzakhumudwitsidwa nthawi zonse ndife. Fa mzimu wa Mulungu amafika pokhumudwa koma ndayesesa pa nyamatayo. Kumva chisoni. Mtsikana wa Adventist amene yokhulupirira kuledzera chonchi kumavina kupukusa thupi chonchi foja kumaso kukamwa akukagona ndi abambo amenewa Mulungu amamva chisoni. We grieve the Spirit of God. Ndakunena kuti it will depart. Mzimu wa Mulungu amachoka if we grieved a little longer. Ngati tikhale tikumukhumudwitsabe kumapangabe zomwezo maula likakubwera akuti amanyamuka mzimu
osabweranso. Ndi tchimo lija amanena kuti tchimo lalikulu kuposa machimo onse ndi lonyoza mzimu woyera kapena kutukwana mzimu ndi limenelo. Zimene amatanthauza sikuti umatukwana mzimu kapena tchimo lake lina lake, koma mzimu akamakudandaulira kuti usiye chamba iwe ukasotabe. Siya chamba sikulamba ukasota umamva kukhuzika. Siya chakuti usachire chigololo ukapanga umamva kukhuzika. Kenda kwa bwesi zapanga so iyi mundithandize ukapanga soka chiwiri. Ambuye sizapanga so muzithandize ukapanga soka chifolo. Ambuye kaya ndeka pazioneka kangatiza. Ukamaza panga kachi 8 umangobwerako basi ufira kugona kuopa sokuti panga pemphero. Kenda kozimu chabasiya kutsutsa umango yaluka nazo ndisipita kufotokoza. After all has been done, ndezonse zinachitika, that God could do to save man. Kuti Mulungu wachita zonse, waitanisa misonkhano, akaunda abwera, akaunda aenda, alalikira, azilalika aenda, mautenga amveka, tachenjezedwa, za country living, za mark of the beast, za zizindikiro, za kutakwa nthawi. After all has been done, that God did to save men. If they show by their lives that they slight Jesus and the offered mercy, kuti alibe naye ntchito Yesu ndiponso chifundo chake alibe nacho ntchito sisi kuwakuza ali busy, death will be their portion. Imfa ya mugahena komanso ya lero idzakhala chotsatira chawo. And it will be dearly purchased, dearly purchased. Nde idzagulidwa pa mtengo owawa. It will be a dreadful death. Ifake idzakhala yozuza. Aluzafa mowawa. Ilipo ndakatwena yake udzafa mowawa. Galimoto izazuka theyala. Izajajajaja kuti buka kusamira. Amafotokoza zona Rwanda. Ndizimene akunena muzimu wachenene. Ukasankha kukhala mbali ya Satana ndikunyozera zinthu zimwe wangonena. Kwa anthu amene amalandira lemba la chirombo lero lakwana sabata la Yehova nde Sunday ikaperekedwa ngati mark of the beast, akayilandira fa anthu masiku ano akukonda kusunga ntchito yawo, akukonda kusunga ma business. Nde Satana amapanga training ndi COVID-19 kuyesa isazira Satana 1 2 1 2 testing. COVID-19 ija ndi 1 2 1 2 ya Satana testing. Nde Satana waisazira una kuti okay ndi matakwalesa anthu osavala maski asalowe mpaka anthu azolowa ndi matakwalesedwa ngati libe chinachijewa. Okay ndi matakwalesa anthu kwera ndege kulowa mu shop ngati alibe vaccine certificate, ngati sana bayidwe sana twikidwe amene asapange chakuti anthu azolowera amatiletsa zinthu kapanda kubayidwa. Anthu akopanga practice kuti anthu azolowere kuti atha kukwapesa pa ntchito ngati akukana vaccine. Abale ndene lizi Yesu ajana anawa hayi basi ndithwikeni tandithwikeni. Nde wapanga anthu prepare nde avumbulusa Sunday Sandero yatuluka nde ikatuluka fapa chaendanira kale kuti yaenda kale ili mmaboma yachokera ku Glasgow ko mabwana athu amene apitako abwera nayo mu ma documents. Mukatenge ma documents omwe awerenge climate change solution nkhani yayikulu ndi Sunday rest imene International Labour Organization ikuipereka ku dziko akakamiza aliyese apange nawo chifukwa onse akuzana kuti it is a just transition. Then if it is just to transition kwenda nokupasunga Sunday kugwira chino masiku 6 kuti dziko likhale bwino, if it is a just transition otsutsana nazo zimenezo akumana ndi vuto. If Sunday is a decent work program kuti munthu amene akuvomera decent work imene yaperekedwa magwiridwe a ntchito ovomerezeka ndi dziko lonse ndiona azigwira ntchito masiku 6 kumuma pa Sunday okana decent work the savage akumana nazo. So Sunday abwera ivumbuluka bwinobwino akayifotokozana bwinobwino kuti komatu pa decent work pasikhadi yake ndonena kuti solution ya climate change tizipuma Sunday tisagwire ntchito ina yonse. Pamene anthu asagwire maso kuti kodi Sunday ulo uja ndi umene we chifukwa kuyika ngati namuloko anthu agwirizana kuti tiyika lamulo pa zinthu zilizofunika. Ivumbuluka last minute nde anthu amene akumavomera zimene dziko likubweretsa osamazikana kumazimbwandira pofuna kukhala ndi moyo amenewo akuti ifa yawo idzakhala yowawa sikuti akunama mzimu wachenjera. Mukaona miliri ikadzayamba miliri pa anthu ochimwa kuzabwera zithupsa kuzabwera zithupsa kuphapa kumpenyepenye kukwendo liwe tanga ndati zuwa kulitsitsa nde kuzakhala moto zuwa lichakuotcha mabala achakununkha ukupsa
ndiwe lasegula pampope kutuluka magazi owola akutero. Muona ngati akuna mazona kuti anthu ochimwa amene akusankha kuti njira za dziko lapansi kumwe ndisipanga uholewo ndizinjoya azindilipirira rent ukhanga tikunjoya kwa nthawi yochepa koma ikafika nthawi yambiriri usafa ifa yowawa ndizimene akufotokoza. Chifukwa kuti ukatuka zithupsa madzi akununkha zuwa litsitsa kukubwera zina zikutanuku zolumaluma zikutani kena kukubwera zipiyala zikugwa ngati hafu talenti kuchokera kumwamba kumakudzwanya mfanye anokoma suzafa mpaka miliri yonse 7 ndizimene akulankhula Mulungu wanu. Tioneka madolo kukhala mbali ya Satani ndikunyoza choonadi cha Mulungu koma Mulungu akunena kuti kufa kwake kudzakhala kowawa koma Mulungu akutipatsa njira ndithu ya simple basi. Sankhani Yesu monga mbuye ndi promotes ndi Yesu akuti ngati mukonda ine sungani cha malamulo anga konsekerani zizindikiro zikuonesa kuti dziko latha siyani tchimo lapano. Mpemphere Mulungu akupatse mphamvu yakuchita bwino fapano ukasungana simukakwanitse. Sungani malamulo a Mulungu ndi ukhala ndi umboni wadani wa Yesu. Konsekerani kutenga malangizo onse amene akupereka kuti mukwanitse kudutsa uku panganize pezani malo country living medical missionary health reform chakuti ngotenga zimenezo basi wala kwacha. Chifukwa Mulungu anamuuza Noah as it was in the days of Noah kuti ngati ufuna kupulumuka anzako asankha kupanga za dziko iwe panga ichi sema ichi upange modele udule apa upange lele upange modele uike mwanji upange apa panga ichi amakotenga malangizo a Mulungu mpaka anapulumuka. Solution ndingotenga zolangiza za Mulungu ndipite kotseka. I've got 10 minutes, let me cross before 7 o'clock. Nde akuti akuti ndiwerengeso pamene pachapa Jesus offered mercy takayikana death will be their portion if ikhala yanthu amenewo and it will be dearly purchased. Idzagulidwa pa mtengo owawa kwambiri tizafa mozuza ngati sititembenuka. It will be a dreadful death. Idzakhala imfa yowawa for they will have to feel the agony that Christ felt upon the cross to purchase for them the redemption which they have refused. Azafuna Mulungu kuti timve kuwawa kumene Yesu ankamba pa mtanda paja atabwera kuzatifera kuzunzika mwake konse kuti kukana. We should feel the same thing. Musakudandaula mwali wanu amakuza ndandama kwambiri chifukwa kuti nthawi simunakonzeke. Chifukwa ndalama ndi zinthu zakuti Yesu anali na Bible uzapindula chani unachoka ndi chile chonse dziko lapansi ndikutaya moyo wako dziko likamati. Musadakaula ndasi likazibusa omakuza ndi kuti no nthawi ilipo, take your time, do your school, do chakuti. Mulungu saulira kuti siye school akunena kuti tiyambe tathanga ufumu chani tikhale sure kuti tapulumuka. School ija singatipangise kuti tichimwire Mulungu. Chifukwa ika school pasogolo akakuza ndi kumbwera ku school la Sabata umapitako koma ika Mulungu pasogolo akakuza ndi kubwera la Sabata umanena kuti ikhale school irani ikhale. Ukaita ntchito pasogolo akakuza ndi kubwere ku ntchito tsiku ili umasankha kuntchito kusiya mapemphero koma ukaita Mulungu pasogolo ntchito akati mwakuti umanena kuti ikhale olomutira ndi chosa. Mulungu amasamalira anthu pa dziko lapansi pano pa anthu ena amene akulira kumuzi sanapondemo mtauni afa ali ndi moyo. Anthu ena anabadwa pa dziko pano ndi zaka zambiri sanapondemo mtauni sanapitepo ku ntchito sanapitepo ku school ali ndi moyo. Koma ife Satana anatipusisa babulo timaona ngati kuti moyo ndi school ntchito chani iya moyo si zimenezi muile ndiso munalibe zimenezo. So tiphunzire kupanga value chipulumutso ngati chinthu chimene chili number 1 choyenera kuchipanga is our salvation. Ndetu tikutseka mote ndakunena kuti azafa imfa dreadful and they will have to feel the agony that Christ felt upon the cross to purchase for them the redemption which they have refused. And they will then realize that they have lost eternal life. Abambo ungoziwa kunena kuti wataya moyo wosatha ndatayika anthu azakhumudwa kwambiri. And the immortal inheritance ndi zimene Mulungu afuna kuti pasa zosatha ku nthawi za nthawi kuzazindikira kuti hii zatayika. The great sacrifice that has been made to save souls sembe mena anapereka Yesu yopulumutsa anthu shows us their worth. Zimenera kutionetsa ife kunena kuti kumwambako sikuti kuliza masewerayo ngati Mulungu anachita kuphera mwana wake afe ala ndiye kuti mphothemeleza pachekedwe ndi apamwamba. When the precious soul is once lost, it is lost forever. Ndiye moyo wa munthu ukatayika
ndikuti akupita kugahena watayika kwa muyaya. Takhala ndi ana ndi makolo pa dziko lapansi. Zidazakhala ndipo zidakhala zokoma kudzakumana nawo ndikuzakhala nawo kuthawi zathawi. Amunanu zizakhala zokoma mutazakumana nawo kufamu ndikuzakhala nawo kuthawi zathawi. Akazani zizakhala zokoma kusakumana nawo kufamu ndikuzakhala nawo kuthawi zathawi. Ana tomebereka zikadakhala zokoma azatsele kusimikizika pamungu wa kumwamba. Those as a family, I told my family one day, akazanga sanatisiye waniye bano ndi miyezi chimwalire nakazanga ndi mafono amazali amalalikira mwaphunzitsa madzulo. My children, my family, every evening tikakumana kwapemphera lero ndinu you should know my family one by one nyumba muno tizichoka muimfa. One by one tizichoka muimfa. One day tikachita bwino we will meet again. I want us to meet in heaven as a family. I was teaching them one by one every day. Once as yoga, it happened. My wife died. Then one by one we believe. Tikale wakurubirika kwa masatana hakumwera kuponya zacho kukweza kusoma za mtana. Koma zidakakhala zokoma kuti inuyo ndi banja lanu ndi ana anu tonse tidzakumana mu ufumu wa Mulungu. Uthenga wa Yehova ngwachikondi uchimo wachulukalo ndi chizindikiro chonena kuti Yesu Khristu abwera posachedwa. Tilibe zaka ndi nthawi zomachimwabe chifukwa Mulungu wakumwamba abwera posachedwa. Are you kodi inu through sinful always wounding Christ still afresh? Kodi inu mukamachimwa tsiku ndi tsiku mukumaononga abe mabala a Yesu kuti adzimvabe kuwawa kumene aliko chifukwa kuti tikamachimwa timakhala ngati tikutsutsula mabala ake? Or are you saying ambuye ndithandizeni, I can't sin anymore to hurt my Jesus, kuti zimwera ndithandizeni ndisamachimwenso kuti mukhumudwitse Yesu wanga? May the Holy Spirit help us. Mzimu wa Mulungu atithandize to recommit kuti titsimikizikenso kwa Mulungu wakumwamba and repent ndikulapa ndikumuuza Mulungu wakumwamba mundikhululukire ndikundipatsa mphamvu yakuchita sobwino. Ngati ndili ganizo lanu ndikufuna mwime amene mulipo kuti ambuye dziko ngati lasankha uchimo likhale lero, koma ineyo ndikusankha inu mundikhululukire mundipatse mzimu wanu andithandize kuti tidzapezeke mu ufumu wanu. Tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu uthenga wanu ndandipatsa kwa ana anu ndapereka ndisanachoke pano ndifuna ndipemphe mundikhululukire. Ngati ndachita pena za umunthu mulole mzimu amalizitse kwinako kuti ana anu awa limodzi ndi ine tipeze chisomo pamaso panu kupulumutsidwa. Ndikupemphera kunena kuti mawu anu awa asabwerere kwachabe. Mutizunguze mzimu woyera kufikira titaye tchimo lililonse chifukwa kumene tikupita sikwakutali. Pamene tichoke malo mutendese bwino kupita ku nyumba kufikira timwerenso kopano mawu mu dzina la Yesu Khristu apemphera. Amen.